นเชิญทุกท่านกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะกราบกราบกราบวันธามิเซียโด with my highest respect today is the second day of the retreat on May 17. This session is a Dhamma talk. Sayadaw, please give a chance to give Dhamma talk to enlighten all of us to understand the teaching of the Buddha, please. Sadhu, sadhu, sadhu. We will pay homage to the Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Continuations of Mara's army. So yesterday we have already talked about 4 types of Mara's army.ขออนุญาตแปลนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงโพชฌงค์4ประเภทนะ4ประเภทได้แก่กามนะครับคือความยินดีในวัตถุกาม So today we have to continue the 5th Mara's army Tina Metta, right? Tina Metta in Pali, but in English we call Salt and Torpor. เมื่อวานนี้จะมีการกล่าวถึงมาร4ประเภทนะครับอันที่4ก็คือตัณหาอันที่5ก็คือถีนมิทะนะครับถีนมิทะนี่ก็เป็นสภาพธรรมที่ท้อถอยอ่อนแอนะครับเกียจคร้านครับ So Tina Metta also related to the mind and the body. สำหรับขออนุญาตแปลครับสำหรับถีนมิทะนี่ก็ส่งผลทั้งต่อจิตใจแล้วก็ต่อร่างกายด้วยทำให้ไม่กระตือรือร้นเกียจคร้านแล้วก็หมดแรงครับ So sometimes our mind is not active, sluggish, lazy, drowsy, sleepiness. All these things can be considered as Tina Metta. ลักษณะของถีนมิทะนะครับคือความอ่อนกำลังทั้งทางกายและก็ทางใจนะครับก็จะมีลักษณะไม่กระตือรือร้นไม่แน่ใจอ่อนไม่ลงมือกระทำเกียจคร้านแล้วก็ง่วงเหงาหาวนอนครับ Sometimes it also comes from tiredness. When our body become very tired or our mind become very tired, then we may have Tina Metta. บางครั้งถีนมิทะเนี่ยแยกยากจากความอ่อนล้าทางร่างกายเพราะว่าเหตุว่าความอ่อนล้าทางร่างกายเนี่ยเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้จิตใจเนี่ยมีความอ่อนล้าด้วยครับ Sometimes it is also produced by food, the food we eat. บางครั้งอาหารที่เรากินเข้าไปหรือบริโภคเข้าไปก็จะมีผลทำให้เกิดถีนมิทะหรือความง่วงเหงาหาวนอนได้ So there will be different experience for different people. สำหรับแต่ Okay. sorry สำหรับแต่ละคนก็จะมีอาหารบางประเภทที่ทำให้ง่วงเหงาหาวนอนซึ่งจะต้องสังเกตครับ In my case, if I drank Horlick, Milo, Ovaltine, I feel drowsy. ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเซียดอเนี่ยถ้าหากว่าท่านบริโภคอาหารที่มีเมาส์หรือว่ามีต้นอ่อนของข้าวสาลีอย่างเช่นมีหลายยี่ห้อซึ่งขออนุญาตไม่ออกเสียงนะครับก็จะทำให้ง่วง Okay, sometimes like a durian also cause drowsy. So anyway, we may have different conditions, but this mind condition, right? So when we are meditating, we should avoid all the foods that cause drowsiness. เพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยกินอาหารอะไรแล้ว
ทำให้ง่วงก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารชนิดนั้นๆครับ Even in interview, in the afternoon interview, many yogis also ask how to overcome drowsiness, right? แม้แต่ในช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะมีคำถามของโยคีหลายๆท่านว่าทำอย่างไรที่จะต่อสู้กับความง่วงเหงาหานอนครับ Then there also I explain something about mental recitations or recollection something. นั้นเราก็จะต้องพิจารณาว่าธรรมะอะไรที่จะกระตุ้นทำให้ความง่วงเหงาหานอนน้อยลง You may know, actually many Thai people may know the one. When Venerable Mahamoggallana was meditating, he felt drowsy, right? The Buddha visited him, also gave some instruction to overcome drowsiness. ยกตัวอย่างเช่นในครั้งที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกที่สองมีความง่วงเหงานอนก็พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงธรรมว่าจะมีกรรมวิธีอะไรที่จะกำจัดความง่วงเหงาหานอนครับ If I'm not mistaken, we can find the sutta in Anguttara Nikaya, book of 7. ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติสนใจก็ขอให้ไปอ่านพระสูตรนี้ซึ่งอยู่ในอังคุตรนิกาย Then the Buddha gave instruction. Okay, I will explain this sutta briefly. So the first way to overcome drowsiness is changing perception. การวิธีที่จะเปลี่ยนความง่วงเหงาหานอนเนี่ยวิธีแรกก็คือการเปลี่ยนอารมณ์หรือการรับรู้นะครับไปเรื่องอื่นเช่นถ้าหลับตาอยู่ก็อาจจะลืมตาครับ So even I have explained how to change perception with anapanasati. สำหรับผู้ที่ปฏิบัติอานาปานสติอยู่จะทำอย่างไร So for example, you have to know whole breath body from the very beginning to the end. If we try to know very much in detail, you have to make a little bit more efforts. You can also overcome drowsiness. สำหรับผู้ที่ปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยวิธีหนึ่งที่จะต่อสู้กับความง่วงเหานอนก็คือพยายามกำหนดลมหายใจได้ให้ได้ตลอดลมหายใจคือทั้งตอนต้นตอนกลางและตอนปลายพยายามเพิ่มความเพียรหรือวิริยะความง่วงเหงาหานอนก็จะลดลงครับ Another one is the recollection of the suttas. วิธีที่สองก็คือว่าให้พยายามนึกถึงพระสูตรที่ชอบซึ่งทุกคนควรจะเตรียมพระสูตรที่ชอบไว้สัก 2-3 พระสูตรครับ For example, many of you may have known Karaniya Metta Sutta, right? It's easier for everybody. For example, Karaniya, what does it mean Karaniya? Karaniya means to do. Then we can also understand what is it not to do. If there's a Karaniya, there must be Akaraniya. To do and not to do, right? Atta kusala, atta kusalena, right? Then skill in doing beneficial things. So if we say skill, then if we say skillful, there's also unskillful, right? We have to analyze all the suttas, all the sentences, all the words. Then we can also overcome drowsiness. This is the second way. วิธีที่สองนะครับก็คือให้พิจารณาพระสูตรที่ท่านชื่นชอบซึ่งพระสูตรที่ดีมากสำหรับการต่อสู้กับความง่วงเหานอนคือกรณียเมตสูตรคำว่ากรณียะแปลว่าสิ่งที่ควรทำตรงข้ามกับอกรณียะแปลว่าสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับสิ่งที่ควรทำในที่นี้ก็คือกุศลธรรมทุกประการแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ควรทำนอกจากนั้นความชำนาญในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เช่นบางคนชำนาญในการให้ทานอันนั้นก็เป็นเพื่อประโยชน์ครับ Then the third way to overcome drowsiness is recitation. You can recite the suttas. For example, Karaniya, Matakusalena, you can recite Bhavali. But in the group sitting, it's not very convenient, right? สำหรับพระสูตรเนี่ยมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้ต่อสู้ความง่วงเหงาหานอนได้ก็คือการท่องไปเลยถ้าท่องได้ยาวขึ้นแล้วกำหนดไปตามเนื้อหาของพระสูตรทำความเข้าใจก็จะทำลายความง่วงได้ Then the fourth way to overcome drowsiness is to pull your ear massage.
วิธีต่อไปก็คือให้นวดบริเวณใบหูครับ Although you have ear massage, if you cannot overcome, then you can do another one. That's wash your face. หลังจากนวดหูแล้วถ้ายังไม่หายอีกก็ให้ล้างหน้า Then the sixth one is a little bit difficult for you maybe. This is just recollection of the light. If you have never seen the light, it's not that easy. Sometimes when the light comes to our eyes, then we cannot sleep. Right? อีกวิธีหนึ่งซึ่งอาจจะยากสำหรับผู้ปฏิบัติเริ่มต้นก็คือให้ระลึกถึงแสงเพราะว่าสำหรับบางท่านเนี่ยแค่คิดขึ้นมาแสงก็ปรากฏเมื่อมีแสงปรากฏความง่วงก็จะหายไปครับ So in the case of Venerable Mahamoggallana, you have already known what kind of person he is. Right? He has very strong psychic power. ในกรณีที่เป็นท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านมีความชำนาญมากในการเจริญฌานต่างๆอยู่แล้วก็ทำได้ง่ายครับ Okay, for example, divine eye. So when he was practicing to attain divine eyes, he has to use very strong lights to see divine beings. If we don't have very bright light, it's impossible to see the divine beings. สำหรับท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยท่านสามารถที่จะระลึกถึงแสงที่มีกำลังมากๆได้ทันทีและเมื่อระลึกถึงแสงที่มีกำลังมากๆท่านก็น้อมไปในฤทธิ์ได้ทันทีเช่นสามารถจะกำหนดให้มีจักษุทิพย์ได้ทันทีและทำลายความง่วงได้ทันทีด้วย So when you have read something about casinos, you may have known how to practice. ท่านถามว่าทุกคนในที่ห้องนี้รู้จักคำว่ากสินะไหมหรือว่าการเจริญกสินหรือสีเพื่อให้ได้ฌานครับ So after attaining 8 kasinas, up to 8 attainments in each kasinas, then we have to practice 14 ways of training mind. ผู้ที่เจริญกสิน8ได้เนี่ยจนจะได้ฌานครบทั้ง8ฌานแล้วทั้งรูปฌานอรูปฌานก็สามารถจะเจริญโพธิงเวได้เพื่อให้ได้มีฤทธิ์ครับ After practicing successfully by using the light kasina or the white kasina or the fire kasinas, he can expand the light to many different directions to see divine beings. ในบรรดากสินทั้ง8นั้นมีกสินที่เป็นไฟกสินที่เป็นแสงสว่างแล้วก็กสินที่มีสีบางสีที่สามารถจะนำไปเพื่อเจริญต่อเพื่อให้ได้จักษุทิพย์หรือตาทิพย์ได้ Okay, here we have to say Venerable Mahamoggallana has very strong and very bright light. That's why when he think about the brightness, he can overcome drowsiness. เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยคิดถึงแสงที่สว่างมากๆความง่วงก็จะหายไปครับ So similarly, when you have seen the light, or if you have practiced light kasina or white kasina or any of kara, even anapanasati also, when you have very bright light, just think about the light too much, then you cannot sleep. You will not feel drowsy. สำหรับผู้ที่มีความชำนาญในการเจริญสมาธิแล้วผู้ที่เจริญกสิณที่มีแสงหรือว่ากสิณที่มีสีขาวหรือแม้แต่อานาปานสติแล้วได้แสงที่มีกำลังมากจนกระทั่งสว่างมากแสงจากการเจริญสมาธิเหล่านี้ก็จะทำให้ความง่วงหายไปครับ Okay, now the last one is walking meditation. If you cannot overcome by using all these methods, then you can do walking meditation. อีกวิธีหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าท่านทำวิธีต่างๆเหล่านี้แล้วยังไม่ดีขึ้นยังง่วงอยู่ก็ให้เดินครับ So Tinamita is also one of the Maharaj armies. If we are lazy or if we are not very active, sluggishness or unwillingness to meditate, that means we are surrounded by Maharaj armies. เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งมีความเพียรน้อยมีความพยายามน้อยไม่มีความเต็มใจที่จะทำสมาธิหรือมีความย่อหย่อนถีนมิทะก็จะเข้าครอบงำทำให้ท่านง่วงเหงาหรือว่าไม่มีกำลังทำให้ท่านไม่ค่อยมีกำลังที่จะทำสมาธิครับ So if we are diligent and we can keep knowing the object continuously, then we have stronger efforts
we can overcome the drowsiness. เพราะฉะนั้นความขยันและความเพียรเป็นเครื่องต้านทานความง่วงเหงาหานอนหรือทีนามิทะครับ Then the sixth Maharaj's army is Biru. Biru means fear. เสนามานชนิดที่ 6 ก็คือพิรุนะครับพิรุนี่ก็คือความกลัว In Buddha's teaching, we have many different types of fear. มีความกลัวเนี่ยแบ่งเป็นประเภทได้หลายประเภท Even in insight knowledge, we have the knowledge of Tara or with the knowledge of fear. แล้วเราก็อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความกลัวได้ But here, in the case of Maharaj's armies, fear is just mind-made fear. ขออนุญาตแปลครับสำหรับพีรุหรือความกลัวในที่นี้สำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยหมายถึงว่าเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นทางใจครับ So when we have very good concentrations, then our mind become very quiet and calm. Although we hear very subtle sound, then fear can rise. เพราะเหตุว่าผู้ที่เจริญสมาธิเนี่ยก็จะมีจิตใจที่มีสงบแล้วก็อยู่ในที่เงียบสงัดเพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เกิดความกลัวได้ So sometimes they misunderstand. Ghost come. She's not a ghost. This is a mind made. บางครั้งผู้ปฏิบัติก็อาจจะนึกว่าผีกำลังมาทั้งที่ว่าอันนั้นเป็นผลมาจากความคิดทางใจ So sometimes we also misunderstand. Oh, some deva come. I see the deva. I see the ghost. Something like that. See, when we have calmness of the mind, wherever our mind incline, we can see something. We can know something. This is only mind-made object, not real. อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติว่าผู้ปฏิบัติโน้มเอียงที่จะคิดไปถึงอะไรบางคนก็มีความโน้มเอียงที่จะคิดถึงผีบางคนก็โน้มเอียงที่จะคิดว่าเทวดามาหาเพราะนั้นก็เกิดจากความคิดทั้งนั้น Sometimes we may see desirable objects. For example, when meditating, we may feel, oh, Buddha's coming to come and see me, for example. You may have that kind of feeling, right? Oh, many Buddhas come and see me. Or many Arhats come and see me. This is not fearful object. This is also actually mind-made object. No Arhat will come and see you, right? ขออนุญาตแปลนะครับคือบางครั้งผู้ปฏิบัติก็อาจจะคิดว่ามีคนมาหาเราซึ่งนอกจากผีนอกจากเทวดาแล้วบางคนก็อาจจะคิดไปถึงขั้นว่าพระบรมศาสดามาหาเราซึ่งทั้งหมดเนี่ยคิดขึ้นเองทั้งนั้น So as I have said, sometimes you may think, oh, Maharaj come and disturb me, or some devas come and disturb me. When you have that kind of feeling, this is actually mind-made. Biru, right? Then you will be scared of meditation. This is also one of the obstacles. ขออนุญาตแปลครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็คิดไปได้หมดตั้งแต่เป็นผีเป็นมารหรือว่าพระพุทธเจ้ามาหาหรือแม้แต่กระทั่งมารมาหาก็ได้แต่ทั้งหมดนี่มาจากความคิด Then I don't know if you have this kind of instruction in Thailand or not. But in Myanmar we have some meditation teacher. They said, don't practice samatha. If you are not very skillful, you will go crazy. They have that kind of instruction. It's not truth. As long as we are doing well, we will not go crazy. Right? So this is also one of the reasons people have fear. Whatever fear arises, that is a Maharaj's army. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับในประเทศพม่าก็ถึงกับอย่างนี้เลยก็คือว่ามีบางคนเนี่ยปฏิบัติสมาธิแล้วเป็นบ้าไปเลยด้วยความกลัวครูบาอาจารย์บางท่านในพม่าก็เลยบอกว่าถ้างั้นอย่าทำสมาธิเลยเพราะทำแล้วจะให้เป็นบ้าแต่ความจริงถ้าฝึกให้ถูกวิธีแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากจิตใจก็จะไม่เป็นบ้าครับ Okay. Now the next one, Vichikicha. Number 7, right? Vichikicha. Doubt or skepticism.
ข้อต่อไปที่จะเป็นพยามารมาก็คือวิจิกิจฉาความสงสัย This why is I think very familiar to Thai people maybe, right? Vijikiccha is very familiar to Thai people, right? yes Okay. Then, if we say Vijikiccha, then we have to know how many types of Vijikiccha. เสียดอก็บอกว่าคำว่าวิจิกิจฉาคงจะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนไทยไหมก็คือใช่นะครับแล้วก็ต่อไปเราจะกล่าวกันว่าวิจิกิจฉามีกี่ประเภทความสงสัยครับ So we can also understand Vijikiccha is an indecision. We cannot decide properly, right? This is called Vijikiccha. วิจิกิจฉาก็คือความคุณสมบัติอันหนึ่งที่ไม่สามารถจะตกลงใจไม่ปรงใจไม่เชื่อตัดสินใจไม่ได้ครับ For example, we may have a doubt about Buddha's quality, Dhamma's quality, Sangha's quality. This is also called doubt. ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าผู้ใดเนี่ยมีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยอันนั้นมีความสงสัยนั้นก็ถือว่าเป็นวิจิกิจฉาเช่นกัน Sometimes we also have doubt about past lives, future lives. Sometimes we suspect both past and future. บางคนก็มีความสงสัยในชาติก่อนในอดีตชาติหรือบางคนก็มีความสงสัยในอนาคตชาติก็คือชาติต่อๆไปว่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงไหมครับ Sometimes we may have doubt about Paticca Samuppada, the dependent origination. บางคนก็สงสัยไปถึงกับว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมีจริงหรือไม่มีครับ The Buddha says, when we have all these types of doubt, this is called Cetokila, arrow in the mind. พระบรมศาสดาทรงแสดงว่าวิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยไม่สรุปเป็นเจโตขีละนะเจโตก็แปลว่าใจขีละแปลว่าตะปูหรือว่าแปลว่าลิ่มก็ได้ครับเป็นเครื่องขวาง Okay, now I should approach only one thing, right? Doubt about the Dhamma. Okay, only one thing I will say. I will not say all the thing. Okay. ต่อไปท่านก็จะกล่าวถึงธรรมะต่อนะครับ So sometimes, if we cannot improve, we may suspect the path we are following is right or wrong. สำหรับผู้ปฏิบัติบางคนซึ่งปฏิบัติไปแล้วไม่มีความก้าวหน้าก็จะเกิดวิจิกิจฉาหรือความสงสัยขึ้นว่าวิธีปฏิบัติแบบนี้เนี่ยถูกหรือผิดครับ This is one thing, right? Then there are many different types of Dhamma. For example, Noble Eightfold Path. Is it really Buddha teaching or not? Four Noble Truths. Is taught by the Buddha or not? We may have many doubts about the Dhamma. สำหรับบางท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยถึงอริยสัจสี่ว่าจริงหรือไม่คำสอนของพระบรมศาสดาจริงหรือไม่ทั้งหมดนี้ก็เป็นความสงสัย Okay, I will say some practical way now, right? For meditators. Whenever I talk about the light or nimitta, many people ask me, is it possible to see the light by merely focus on the breath? They cannot believe. อย่างเช่นว่าเวลาครูอาจารย์แสดงเรื่องการเกิดแสงหรือนิมิตตะเนี่ยบางคนก็มีบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีก็เกิดความสงสัยได้ครับ So you may use many logic to understand seeing the light, right? I don't think you can be successful by imaginary. So sometimes they also say, is it mind-made? แม้กระทั่งคนที่ได้ยินเรื่องแสงก็อาจจะคิดว่าอ้าวอันอย่างนี้ก็คิดไปเองหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ใจเราสร้างขึ้นหรือไม่ครับ Now we have the light here, right? So I should not ask you to try that way. Mostly when they ask this kind of question in the dark room, I will ask them, close your eyes. Try to imagine to see the light. How long you can maintain? Right? If mind-made, you cannot maintain more than a few seconds, not a minute. สำหรับในเรื่องแสงนี่ก็ท่านก็บอกว่าให้ลองหลับตาดูแล้วก็ลองคิดถึงเรื่องแสง
ถ้าว่าเป็นเรื่องที่เราทำขึ้นหรือคิดขึ้นเองเนี่ยก็คงจะอยู่ได้ไม่เกินประมาณ 2-3 วินาทีครับ So that means if we have a lot of doubt about the practice, about the experience, then sure we cannot improve easily. ความสำคัญของความลังเลสงสัยก็คือยิ่งมีมากความก้าวหน้ายิ่งน้อยครับ Okay, a few years ago, no, not a few years ago, maybe either many years ago, right? One lady from Singapore came to Paodoya. She is not Buddhist, but her son was to be ordained in Pao. So actually she loved her son too much. That's why she followed her son. Right? Okay. เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะเล่ามานะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วนะก็ไปที่วัดพาวต่อย่านะครับในประเทศเมียนมาแล้วก็อยากจะบวชครับ So her son is going to spend Vasa, so she has to practice for 3 months. One day she starts seeing the light, just only flashlight. Then she reported me and said, "It's okay. Don't think about the light. Keep doing the breathing." ผู้นี้ก็เข้าไปปฏิบัตินะครับประมาณ3 เดือนก็เห็นแสงก็วาบขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ครูบาอาจารย์ก็แนะนำบอกว่ายังไม่ต้องสนใจให้กำหนดไปที่ลมหายใจต่อไปครับ After a few days, she could see the light a little bit longer. Then she asked me, "Bhante, is it possible to see the light like this?" Even she has that experience. She cannot believe. What to do? Right? หลังจากนั้นก็2-3 วันนะครับท่านก็ได้เห็นแสงที่นานขึ้นท่านก็เลยไปถามครูบาอาจารย์บอกว่าได้เคยเห็นแสงแบบนี้ไหมแม้กระทั่งผู้ที่เห็นเองก็ยังไม่เชื่อครับ Mostly we just say seeing is a believing, right? Amish Prabhupada is it seeing is a believing. Sometimes although we see it, we cannot believe it. It's more than imaginary. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับฝรั่งเนี่ยก็จะมีศัพท์คำหนึ่งว่า seeing is believing หมายความว่าถ้าหากว่าคุณเห็นคุณก็จะเชื่อแต่สำหรับผู้หญิงคนนี้เนี่ยแม้กระทั่งเห็นเองก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อครับ Okay? So that means if we have a lot of doubt about the practice, about our experiences, about improvements, about our ability, this is a Mara's army. สำหรับบางคนเนี่ยถ้าหากว่ามีวิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยสรุปไม่ได้ในวิธีปฏิบัติในธรรมะหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นเครื่องกั้นไปหมดนี่ก็คือเสนามารชนิดหนึ่งครับ Sometimes although we can see the light, no piti, no passaddhi, no rapture or no joy, no tranquility, then we cannot believe. Right? The light is right or wrong. สำหรับผู้บางคนเนี่ยได้เห็นแสงขึ้นมาโดยไม่มีความปิติหรือความยินดีอย่างยิ่งเช่นขนลุกแล้วก็ไม่มีปัสสัทธิหรือความสงบในใจถ้าเป็นแบบนี้ก็ความเชื่อก็จะเกิดขึ้นได้ยากครับ Sometimes we can experience the bliss of solitude, the bliss of rapture, tranquility, then we may believe we can overcome the doubt or skepticism. ในทางตรงกันข้ามผู้ที่หลีกเร้นไปอยู่เพียงผู้เดียวและตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติเมื่อมีปิติหรือความยินดีอย่างยิ่งเช่นขนลุกขนชันนะครับแล้วหรือปัสสัทธิคือความสงบขึ้นมาถ้ามีความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยคนกลุ่มนี้จะมักจะเชื่อได้มากกว่าครับ Then eighth Mara's army, Mecca and Tamba, ingratitude and arrogance. ต่อไปก็เป็นเสนามารข้อที่8นะคือมัคคะกับถัมภะมัคคะนี่คือความลบหลู่นะครับส่วนถัมภะนี่ก็จะเป็นความหัวดื้อนะครับเช่นหลงไหลว่าตัวเองใหญ่หรือว่าดูถูกตัวเองครับ So we can also understand that when we have a lot of mana, pride or arrogance, we have to think about other people's gratitude to subside mana. สำหรับผู้ที่มีมานะเนี่ยก็ควรพิจารณา
ความกตัญญูหรือความรู้คุณของผู้อื่น เช่นมาปฏิบัติเนี่ยอาหารก็ได้จากผู้บริจาคเสนาสนะหรือที่อยู่ก็ได้จากผู้บริจาคเมื่อคิดถึงบุญคุณของผู้อื่นเนี่ยความมานะหรือความถือตัวก็จะลดลงครับ So we have three types of mana: superior mana, equal mana, inferior mana. สำหรับมานะหรือความถือตัวเนี่ยก็จะมี3ประเภทก็คือถือตัวว่าเราสูงกว่าผู้อื่นเท่ากับผู้อื่นหรือต่ำกว่าผู้อื่นครับ So if we are better than other people, we may be proud of our ability, right? I am better than you. สำหรับความถือตัวว่าเราสูงกว่าผู้อื่นเช่นเราสามารถปฏิบัติได้ดีกว่าผู้อื่นเป็นต้นครับ Sometimes if we are equal, we may say, you are also a human being, I am also a human being. Right? สำหรับความคิดว่าเท่ากับผู้อื่นอย่างเช่นว่าคิดว่าคนอื่นก็เป็นคนเราก็เป็นคนก็อย่างนั้นก็เท่ากันครับ Then inferior. Sometimes although we are inferior, we may say, who care? Right? สำหรับความคิดที่ว่ามานะที่ถือว่าเราต่ำกว่าผู้อื่นบางครั้งก็กลายเป็นความดูถูกตัวเองครับ So anyway, we have three types of mana, especially mostly people think if we are higher than other people, we have mana. Mostly people understand like that. In reality, if we feel inferior, this is also mana. Because of comparison. Compared to other people, if we think we are better or we are equal, this is the mana. Sometimes we feel inferior, this is also mana. Okay? ขออนุญาตแปลครับสำหรับมานะเนี่ยในทางโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถือกันว่าคนที่มานะก็คือคนที่ถือว่าตัวเองสูงกว่าผู้อื่นแต่ในทางธรรมะเนี่ยมานะเกิดได้ทั้ง3อย่างก็คือสูงกว่าผู้อื่นเท่ากับผู้อื่นหรือต่ำกว่าผู้อื่นครับ So briefly, here when we talk about mekha, ingratitude, it comes from mana. We may have good experiences, then we are proud of our experience, then we will be ingratitude. ธรรมะอีกหมวดหนึ่งที่มาคู่กันก็คือมัคคะมัคคะก็คือความลบหลู่ผู้อื่นครับแล้วก็ถัมภะเป็นความหัวดื้อนะครับ So that means ingratitude will destroying the respect. We may not respect anybody. ความลบหลู่และความหัวดื้อเนี่ยก็จะมาในรูปแบบที่ไม่ยอมเคารพใครครับ So actually we have different ability. Everybody has ability. We have to respect for their ability. Right? ถ้าว่าอย่างวิธีคิดที่ดีก็คือคิดว่าทุกคนก็มีความสามารถในด้านต่างๆกันเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราก็ควรเคารพความสามารถของคนอื่นในด้านใดด้านหนึ่งครับ So for example, okay, now we should approach practical way in meditation. You may have seen the light. Then you may think, my light is brighter than other meditators. Right? ขออนุญาตแปลนะครับอย่างเช่นว่าบางคนก็เห็นแสงแล้วก็คิดว่ามีมานะก็อยากจะเปรียบเทียบกับผู้อื่นเช่นคิดว่าถ้าอย่างนั้นแสงของเราก็สว่างมากกว่าของคนอื่นครับ Then you may also think, oh, nobody can see the light as the brightest I experiences. Huh? หรือคิดว่าคนอื่นเนี่ยคงจะไม่สามารถมองเห็นแสงได้สว่างเท่ากับของเราอันนี้ก็เป็นมานะครับ So if we think we are higher and we are better, then this is also one of the problem. ปัญหาใหญ่ของมานะในทางปฏิบัติก็คือเมื่อเราคิดว่าเราใหญ่กว่าคนอื่นเราเก่งกว่าคนอื่นหรือว่าเหนือกว่าคนอื่นครับ Okay, I should introduce very minor case that happened to Banadeva Anuruddha. You may have known Banadeva Anuruddha. Both Vietnamese and Thai people may know that one, right? ต่อไปท่านจะยกตัวอย่างของท่านพระอนุรุทธะครับ So one day, Banadeva Anuruddha approached Banadeva Sariputta. วันหนึ่งท่านพระอนุรุทธะก็เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร Then he asked, although I have very bright light,
although I am brightened diligently, I cannot improve. I cannot attain the higher attainment. At the time he was Sotapanna. That's why he asked this question to Venerable Sariputta. ขออนุญาตแปลนะครับท่านพระอนุรุทธะซึ่งเป็นผู้ที่เป็นเลิศในด้านจักษุทิพย์ในสมัยที่ท่านเป็นพระโสดาบันท่านก็ได้ปรึกษาท่านพระสารีบุตรว่าท่านสามารถจะเห็นแสงที่มีความสว่างอย่างยิ่งเลย แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาการหรือทำด้านอื่นๆให้ดีขึ้นได้ครับ Then Venerable Sariputta answered to his question. Then you say that you have very bright light. That is a mana. Mana means bright, arrogance, right? ท่านพระสารีบุตรก็ตอบว่าความคิดของท่านที่คิดว่าสามารถเห็นแสงสว่างได้อย่างสว่างมากที่สุดก็เป็นมานะหรือความสำคัญตนเปรียบเทียบกันแบบหนึ่งครับ You said that you are intelligent. This is a uddhacca, restlessness. Uddhacca. Right? แม้แต่ความคิดว่าเราฉลาดแล้วก็เปรียบเทียบคนอื่นก็เป็นเรื่องของมานะครับ Then you say that although you're trying very hard, you cannot improve and attain higher attainment. That is remorse. ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติที่มีความพยายามอย่างมากและไม่กล้าวหน้าพอไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็จะเกิดความเสียใจได้ So if you're trying to overcome these three, as you know, Venerable Anuruddha is very powerful in psychic power, especially in divine eyes. สำหรับท่านพระอนุรุทธะเนี่ยท่านก็อาจจะมีความยินดีหรือมานะในด้านที่ท่านมีจักษุทิพย์ครับ So that means even very, very minor mana become obstacle to improve. สำหรับมานะเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นอุปสรรคของการความก้าวหน้าได้ครับ Okay, now ninth Maharaj army. Okay, Labo, Silogo, Sakaro, Michaladoja, Yoyaso. I have to explain this one little by little. Lava means gain. Silogo means fame. Sakaro means honor or respect or special favor. Michaladoja, Yoyaso. That means the attendance of the followers obtained by illegal way or improper practice. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับมารข้อที่ 9 ก็คือลาภลาภก็คือลาภยศสรรเสริญสักการะและบริวารที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องหรือว่าผิดกฎหมายครับ Actually, these three are very bad for ordained person, especially for ordained person. Right? It's very bad. สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่มีอันตรายอย่างมากก็คือเป็นของที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมครับ For example, gay. So if we are working for gay, we are not honest, we are not that sincere. Then also very harmful for the community. So Dhamma must be Dhamma. For example, when I give Dhamma talk, if I give Dhamma talk for money, right? If you offer very little amount of money, I will not give good Dhamma talk, right? This is spoiling our mind. That's why Labha is also one of the enemies for meditators or for ordained persons. ลาภที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมนะครับตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีการแสดงธรรมะโดยปรารถนาลาภเช่นการแสดงธรรมเพื่อต้องการกันเทศอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลาภที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมแล้วในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นอันตรายทั้งต่อผู้ปฏิบัติแล้วก็สำหรับทุกๆคนแม้แต่คนที่เป็นฆราวาสครับ Then another one is Siloka. Siloko, that means fame. Sometimes we just give Dhamma talk for popularity. Then this is also one of the problem.
So สำหรับ we don't follow the path of the truth. We just follow many different traditions for popularity. ขออนุญาตแปลนะครับยกตัวอย่างเช่นการแสดงธรรมของพระภิกษุก็อาจจะนำไปสู่ศรัทธาชื่อเสียงปัจจัย4การบริจาคและลาภมากมายแล้วก็อาจจะเกิดการบิดเบือนพระสัทธรรมได้ครับ Then the next one is sakkaro. We can also translate like a honor or respect. Mostly I just use this word like a special favor. Sometimes we wish to have special favor in the community. When we have this kind of mind, this is also Maharasa army. สำหรับข้อต่อไปก็เป็นสรรเสริญนะครับสรรเสริญนี่ก็อาจจะเป็นรวมทั้งความยินดีเป็นพิเศษต่อบุคคลเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ถ้าได้มาโดยไม่ชอบธรรมก็เป็นโทษครับ Michala yojaso. That one is the attendance, or now okay, according to modern community, we can say followers. Right? To have many followers, we may do many different things, whether it's legal or illegal, proper or improper, in accordance with Dhamma or Adhamma, it doesn't matter. When we have this kind of practice, this kind of actions, then this also Maharasa army. ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของลาภยศสรรเสริญสักการะและจนกระทั่งถึงบริวารคือบุคคลที่แวดล้อมอยู่รอบๆตัวถ้าหากว่าได้มาโดยไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องก็มีโทษครับ Then in Thailand also you may have this kind of tradition. Some meditation teacher, they may say, I have a shortcut to attain Nibbana. Right? So actually we don't have shortcuts to attain Nibbana. ทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องอุปสรรคต่อความเจริญก้าวหน้าและอุปสรรคต่อการถึงพระนิพพานได้ครับ Now you may also have know many teacher. I have a shortcut way to attain jhana. You know, there are many fake practice. ครับขออนุญาตแปลนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าหากว่ามีลาภยศสรรเสริญสักการะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็อาจจะมีการบิดเบือนพระสัทธรรมเช่นผู้สอนก็จะบอกว่ามีวิธีที่เป็นทางลัดเพื่อให้ได้ฌานไม่ต้องปฏิบัติให้ช้าแบบคนอื่นครับ Mostly people like easier way. Right? That's why they follow easier way. Finally, they realize they are cheated. Then they come to previous way. การบิดเบือนพระสัทธรรมเนี่ยอาจจะมาจากการได้ลาภยศสรรเสริญสุขแล้วก็บริวารโดยไม่ชอบทำได้ซึ่งเมื่อทำไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหวนกลับมาสู่ทางที่ถูกต้องยากมากครับ Then even I have read something about some meditation teacher. They say, I can send you to Nibbana directly. Right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับการบิดเบือนพระสัทธรรมก็อาจจะมีบางคนถึงกับพูดว่าเขาหรือเธอสามารถที่จะนำท่านทั้งหลายไปสู่พระนิพพานได้โดยตรงครับ Then I also have read something about drying jhana or something like that. I'm not sure what kind of usage they use. Drying jhana or tak jhana, I'm not sure. They don't see the nimitta, they don't see the light, then they say they attain jhana. I was surprised why they do say like that. สำหรับครูบาอาจารย์หรือผู้ปฏิบัติบางท่านเนี่ยเมื่อมีลาภยศสักการะที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมก็จะถึงกับกล่าวว่าท่านเนี่ยได้ฌานมาแล้วก็เมื่อมีการสอบสวนก็พบว่าท่านเหล่านี้ก็อาจจะไม่เคยได้นิมิตแล้วก็ไม่เคยเห็นแสงมาก่อนก็ยังกล่าวอ้างได้ครับ Okay, anyway, sometimes to attract people, we may use many new things, many strange things. Also, it's also really wonderful, right? Using many logic, many resources, then they say this way is the truth, this way is the truth, this way is the truth, to attract people. Then when we have this kind of actions or this kind of practice, this is also Mara's army. เพราะนั้นถ้ามีลาภยศสรรเสริญสักการะและบริวารที่มัดได้มาโดยผิดก็สามารถจะบิดเบือนพระสัทธรรมได้ทุกอย่างทั้งในคำสอนและวิธีปฏิบัติครับ Okay, anyway, so sorry. If we have gain, if we expect gain, fame, special favor, also followers,
then by doing many wrong things, this is a Mara's army. We are surrounded by Mara's army. We cannot improve ourselves. ถ้าหากว่ามีลาภยศสรรเสริญและบริวารเนี่ยได้มาโดยไม่ชอบธรรมเนี่ยโดยสังเกตได้ง่ายก็คือว่าถ้าหากว่ามีอะไรที่บิดเบือนพระสัทธรรมหรือว่ามี special favor ก็คือมีคนพิเศษขึ้นมาเมื่อไหร่โอกาสที่จะบิดเบือนพระสัทธรรมหรือว่าเกิดเป็นเสนามารก็จะมากเท่านั้นครับ So now the last one, the last Mara's army. Atokansana Parawambana, extolling oneself and contempt on others. ขออนุญาตแปลนะครับข้อที่10นี่คืออวัชชานาติก็คือการยกตนข่มผู้อื่นครับ So we may reveal our identity, our quality in the public. Similarly, we may complain or condemn other people in public. This is called Atokasana Parawambana. ข้อที่10นี้จะมีชื่อยาวนะครับแต่ก็ตรงกับคำว่าอวัชชานาติก็คือการยกตนข่มผู้อื่นนะครับก็เป็นธรรมชาติของผู้ที่รู้น้อยแล้วก็อธิบายเลยก็ไม่ชัดเจนขาดการอ้างอิงขาดที่มาแล้วก็โดยมากว่าจะข่มผู้อื่นโดยการดูหมิ่นครับ Sometimes when we study something about Silappata Paramasa, right? Silappata Paramasa means rite and ritual. So it mentioned only my way of practice is right, your way of practice is wrong. When we have this kind of idea, then this also can be the problem for the practitioners. สิ่งหนึ่งที่จะพบได้บ่อยก็คือศีลพัตตปรามาสะก็คือการปฏิบัติที่ผิดไปจากพระสัทธรรมไม่ตรงกับพระสัทธรรมนะครับข้อนี้เนี่ยก็จะพบได้บ่อยในการยกตนข่มผู้อื่นครับ So sometimes people use the Buddhist text only what they like. They have some sort of reference, They just use only some sort of reference, what they like. This is also very, very terrible. ทีนี้ถ้าหากว่าจะต้องการพิสูจน์ก็จะต้องมีการอ้างอิงเช่นว่าคำสอนนั้นๆตรงกับพระไตรปิฎกอัตถกถาโยชนาฎีกาหรือไม่ครับ Okay, one more thing here. I think many of Buddhist people know Kesa Modi Sutta or Kalama Sutta. You may know the Sutta, right? Everybody know the Sutta. What I say, don't believe hearsay, don't believe the text. What I say, many, don't, 10 times. What I say, don't, right? เรายกตัวอย่างเช่นกาลามาสูตรเนี่ยก็อาจจะถูกบิดเบือนได้เช่นอย่าไปเชื่อบุคคลอย่าไปเชื่อคำสอนอะไรนี้บางคนก็เลยยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมอ้างอิงคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาเลยครับ So sometimes I have some difficulty with that sutta. When I say in the text Buddha said like this, then the Marishita replied, Bhante, Buddha said, don't believe the textbooks. ขออนุญาตแปลนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยกกาลามาสูตรมาแล้วก็เกสาปุตตสูตรแล้วก็อ้างว่าอย่าไปเชื่อบุคคลอย่าไปเชื่อคำสอนถ้าอย่างนั้นก็เชื่ออะไรไม่ได้เลยครับ Then I have to ask, have you read that sutta thoroughly? At the end, what I said, if you yourself practice, experience is right and beneficial, accept it. But without practicing, without following, you just say, don't believe the text. So sometimes we have to harmonize between these two, do and then don't. What I say, don't, okay, we don't believe the textbooks. But what I say, if you as an experience is right and beneficial, accept it. We also have to do that one. Without experiencing anything, if we say, no, this is something wrong. ขออนุญาตแปลนะครับอย่างในเกสาปุตตสูตรหรือกาลามาสูตรก็จะบอกว่าอย่าหรือว่าโดนเนี่ยครับในที่สุดแล้วก็จะต้องมีว่าสำหรับผู้ที่ปฏิบัติแล้วได้ผลของการปฏิบัติแล้วหรือมีประสบการณ์ที่ถูกต้องแล้วอันนั้นก็ควรเชื่อครับ So anyway we have to understand
If we think that right, well, only my way is right, their way is wrong, now we have to compare. We have to follow the real source from the Buddhist text. If the Buddha say, for example, if the Buddha say Noble Eightfold Paths, we must do Noble Eightfold Paths. We cannot do -1 or -2, right? ยกตัวอย่างเช่นอริยสัจสี่นะครับถ้าหากว่าจะต้องการพิสูจน์จริงๆก็ต้องไปเทียบเคียงกับคัมภีร์ที่มีการของพระธรรมคำสอนนะครับแล้วก็ถ้ามีอริยสัจสี่จริงก็ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้ง4ไม่ใช่บางคนก็อาจจะปฏิบัติแค่1ข้อ2ข้อ3ข้อไม่ครบ4ข้อครับ Okay, now briefly, if we are going to criticize other people, then we should not be that easy. Okay? Then we must have considerations of their future. We have to think about their practice. If something beneficial for the practitioners, okay, we should keep it. เพราะฉะนั้นในการที่จะน้อมรับหรือว่าไม่ยอมรับอะไรเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็พิจารณาถึงองค์รวมว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ครับ Okay, now we have already explained 10 types of Mara's army. So many times people ask me how to overcome Mara's army, how to defeat Mara's armies. The Buddha said, if we can develop the enlightenment factors, we can defeat Mara's army. Again please. People ask many times how to defeat Mara's armies, right? So if we can develop the enlightenment factors, we can defeat Mara's armies. ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ถามบอกว่าถ้าจะชนะเสนามารอย่างไรนะครับก็ต้องมีปัจจัยแห่งการตรัสรู้ให้ครบ8ข้อ So now ขอโทษครับ when we are meditating, we are in the battlefield to defeat Mara's army. So we have special weapon. These are the enlightenment factors. ขออภัยนะครับเมื่อกี้แปลผิดนะครับที่จะชนะเสนามารได้ก็คือจะต้องนำปัจจัยที่เป็นองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้7ข้อคือโพชฌงค์7ครับบริบูรณ์แล้วก็จะชนะเสนามารได้ครับ So in the very beginning of talk yesterday, we have already said body means enlightenment. So this factor will lead to enlightenment. Okay? Again please. Okay. Yesterday I have already talked about body, right? Body means enlightenment. body. So this factor will lead to the enlightenment. อีกทีแปลว่าอะไร เมื่อวานนี้พระอาจารย์ได้สอนคำว่าพุทธะนะคะซึ่งคำว่าพุทธะเนี้ยจะนำเราไปสู่การตรัสรู้ Okay. So now, one more thing we have to know. Sometimes we are not using this enlightenment factor to realize Nibbana or for enlightenment. We are just using these enlightenment factors for worldly gain or fame or anything. At the time we can say this is fake bojjhanga, fake enlightenment factor. Hmm. บางครั้งเพราะโพชฌงค์7นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่การเข้าใจถูกก็คือคิดว่ามันคือปลอมเพราะว่า7ข้อนี้เป็นแฟกเตอร์7ข้อนี้อะฮะคิดว่าตัวเองได้7ข้อนี้แล้วก็หลอกตัวเองไป Although they are fake enlightenment factors, it's also useful, also effective for worldly gain. Okay? แม้ว่า7ข้อนี้บางครั้งมันหลอกแต่ว่ามันก็ยังเป็นประโยชน์สำหรับทางโลก
Okay? So, you may have known the seven enlightenment factors. คุณอาจจะรู้เรื่องแฟกเตอร์ของ Even การบรรลุ we have some introduction in the very beginning, right? ออกโพชฌงค์เจ็ดครับโอเคท่านกล่าวถึงโพชฌงค์เจ็ดนะครับก็คือเป็นองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้7ข้อนะครับก็คือธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาครับ So you have already known the seven enlightenment factors. So today time's up, right? So we cannot start Bojjhanga. Tomorrow we will start the first Bojjhanga, Sati Sambojjhanga. Okay? Anyway, you can translate first. Translate. Tomorrow we will start. Today we don't have enough time, right? Tomorrow we will start Sati Sambojjhanga. อ๋อสติสำหรับวันนี้ก็มีเวลาจำกัดนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเป็นสติสัมโพชฌงค์ครับ So, as you have already known, sati is always needed in any situation, in any condition. สำหรับโพชฌงค์เจ็ดนะก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มละ3ก็เป็น6แล้วก็สตินะสตินี้เป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวงสติหมายถึงความระลึกได้สำนึกพร้อมอยู่ใจอยู่กับกิจแล้วก็จิตอยู่กับเรื่องนะครับหรือ mindfulness ครับ Okay, now, previous interview, somebody asked me, how to balance controlling faculties? Right? There I just mentioned 2 different groups. ครับอย่างเมื่อเช้านี้นะครับเวลาที่มีผู้ถามในเวลาสอบอารมณ์เขาก็ถามว่าจะปรับอินทรีย์อย่างไรอินทรีย์ก็จะมี2กลุ่มอินทรีย์5ก็มี2กลุ่มและสติอยู่ตรงกลางโพชฌงค์ก็เหมือนกันครับก็มีสติอยู่ตรงกลางครับ Saddha and Panya, Samadhi and Viriya, only 2 groups. So we need mindfulness to balance these 2 groups. เมื่อพิจารณาอินทรีย์5นะครับซึ่งมีอยู่2กลุ่มก็คือศรัทธากับปัญญาแล้วก็วิริยะกับสมาธิเนี่ยสติอยู่ตรงกลางสติเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวทำให้อินทรีย์ทั้ง2ฝั่งสมดุลครับ Okay, so now when we talk about Anapanasati, there's also sati. We have to be aware of the breathing. This is also mindfulness, right? Sati. So in every single practice, we need sati. อย่างเช่นแบบว่าในเวลาที่เรามาปฏิบัติอานาปานสติก็จะมีคำว่าสติอยู่ในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเนี่ยการปฏิบัติทุกอย่างจะต้องการสติครับ So you may also have heard some Pali words, Appamadena Sampadeta, Appamada. Right? Sometimes they translate as a vigilance or heedful or something like that. But anyway, I should interpret the meaning of Appamada. ในคำบาลีที่มีอัปปมาเดนะสัมปาเตทะนะครับก็จะมีเนื้อหาจริงๆก็คือว่าสติเป็นที่ต้องการในธรรมะทั้งปวงครับ So when we talk about Appamada, actually there are many definitions of Appamada. I will say only 2 or 3. Okay? The first one, Satata Kiriya. Satata Kiriya means we must practice continuously. Okay, if we say only one English word, consistency. สำหรับคำว่าอัปปมาทะหรือว่าความไม่ประมาทก็จะมี3ประเภทนะครับเนื้อหาที่1ก็คือสัทธกะสัทธกะนี่ก็คือการปฏิบัติที่ต่อเนื่องหรือสม่ำเสมอครับ Another one is Sakkaja Kiriya. Sakkaja Kiriya means respectfully doing. Again please Sakkaja Kiriya. สักกัจจะ Sakkaja Kiriya means respectfully doing. respectfully Respectfully. อ๋อครับอันนี้อัปปมาทะหรือความไม่ประมาทข้อที่2ก็คือสักกัจจะกริยานะครับอันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมด้วยความเคารพตั้งใจปฏิบัติครับ Then another one is Anikita Dura. Don't give up your responsibility and duties. บาลี again please Anikita Dura. อนิกิตะ
ข้อที่3คืออนิคิตะนะครับในความไม่ประมาทข้อที่3ก็คือปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ยไม่ยกเลิกไม่ล้มเลิกและในระหว่างครับ So if we have all this quality, we can say we have appamada. In meditation, it's really practical. Consistency, respect. The last one, we must perform our duties. As meditator, we have responsibility to keep knowing the meditation subject. สำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยคำว่าอัปปมาทะหรือความไม่ประมาทในที่นี้คือสติอะไรนะครับก็จะมีอยู่3อย่างอันที่1คือปฏิบัติธรรมต่อเนื่องสม่ำเสมอข้อที่2ก็คือปฏิบัติธรรมด้วยความเคารพข้อที่3ก็คือไม่ยกเลิกไม่หยุดไม่ท้อถอยในระหว่างครับ Okay, so as conclusion, may you all be able to have appamada, and may you all be able to realize the teaching of the Buddha, the true Dhamma, and may you all be able to realize the final cessation and no suffering. ในที่สุดของการปฏิบัตินี้ก็ขอให้ทุกท่านถือหลักอัปปมาทะนะก็คือความไม่ประมาทมีสติแล้วก็ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรมนิพพานครับสาธุสาธุสาธุ Okay, then. Can I ask question? Okay, question. ใครมีคำถามไหมคะ Have any question? Please raise your hand. Okay. Excuse me, Bhante, I would like to ask you from the very start, at the very beginning, when you say you would like to change your perception, but I didn't understand what does that mean, because I didn't know, because in English and in the real meaning of that English word sometimes is different, so I cannot get it, I cannot understand it. So I want to ask you in Pali, when you say you want to change your perception, is it the Pali word called sanya? Sanya. Or aramana? Sanya. You have to change your sanya, right? Okay, so that means the sanya that you said is the habitual tendencies that we are used to doing it, or? Okay, when we talk about sanya, this is a little bit messy to explain, right? Sanya means marking. We mark something in our mind. This is called sanya, right? So that means we have to mark good and bad, long and short. We keep in our mind. This is called sanya. Okay. Thank you so much. Another thing is, I have a question about indecisiveness. You talk about avijja. Is it avijja or vicikiccha? Okay. So I want to say that when we cannot make a decision at that time, is it because due to the not understanding the truth as the way it is, or it's because we just have a doubt in our heart that, you know, that something should be, it's stuck in the heart, and then so you have a perception like a sanya that blocks that decision. Okay. In the case of indecisions or the doubt or skepticism, right, we have many different approach. Sometimes we don't learn properly. This is one thing. Another one is, sometimes although we see the teacher, we met the teacher, right? There are many noti passages in Buddha's teaching. Some of the parts are very difficult to understand. We don't ask this kind of question to the teacher. If we have unclear points, we must learn to make it clear. Yes, I understand. Okay? This is the one thing, right? So then we keep the doubt in our mind very long time. It becomes habit. We have to clarify all the things. Finally, we can overcome the doubt. This is the one thing. Okay? Another one is the practice. If we can practice well, we can overcome the doubts. For example, doubt about the past lives, doubt about the future lives, for example. There are many religions, they may not believe past or future or anything. But in Buddhist teaching, we don't have only the theory.
We also have the way to practice. For example, Pubinivasanosati, the knowledge or recollection of the past. They have mentioned how to see the past, everything in detail. Right? Similarly, when we do see the future, that's also the way to see the future. It's mentioned very clearly how to do it, how to see it. Right? So that kind of doubt comes from the practice. Okay? It depends on learning and then practicing. We may have different types of doubts. Okay? When you say practice, it's the meaning called investigation Not only investigation. For example, okay. or examination. No examination. This okay. For example, this is a little bit difficult to explain, right? Yes. Okay. Anyway, now I will say easier way to approach seeing the past or seeing the present life. Okay. Okay. We have. Or maybe you can translate fast. It will be very messy. Okay. Translate this part first. แปล Okay. It will be very messy. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำถามข้อแรกก็คือเมื่อเช้าเนี่ยเซดอได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลง perception ท่านก็ถามถามว่าตรงกับคำบาลีว่าอะไรก็ตรงกับคำว่าสัญญาสำหรับลักษณะของสัญญาก็คือการทำหมายเหตุว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้สั้นหรือยาวนะการทำหมายเหมือนกับการขีดเขียนไว้เนี่ยก็เป็นเครื่องกำหนดความจำหรือว่าสัญญาครับในข้อที่2ที่ท่านถามก็คือวิจิกิจฉาหรือความลังเลสงสัยซึ่งมีเนื้อหามากมายแต่ว่าสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยผู้ที่จะเสี่ยงต่อวิจิกิจฉาก็คืออะไรพวกที่เรียนมาอย่างไม่ถูกต้องแล้วก็ชอบเก็บความสงสัยไว้ในใจเพราะฉะนั้นถ้าว่าท่านมาปฏิบัติก็ต้องสอบอารมณ์แล้วก็สงสัยอะไรก็ถามครูบาอาจารย์ครับ Okay, now one more thing here. Is there anybody who has already studied Pitamattha Sangha? In this listener? Yeah. You have learned Pitamattha Sangha. Okay. You also have learned Pitamattha Sangha. Okay. Is there anybody who has learned Pitamattha Sangha? Can you raise your hand? มีใครเรียนพระอภิธรรมสังฆะที่นี่ No? Only two, right? Hello. Okay. Oh, anybody? Okay. Only a few. Very few, right? Okay. หน่อยค่ะยกมือสูงๆหน่อยใครที่เคยเรียนอภิธรรมสังฆะ Oh, okay. A Now lot, a little a bit more. lot. It's okay, okay. Huh? Then you may have known something about rupas, Yes. materialities, right? You may also have known this body is made of particles, Yes. right? You also have known this one, right? In Pitama. Then you may also have known the mental process. The mind will arise as a series, knowing one object. Right? This is the way, right? Okay, I have to jump many things. That's why I just introduced this one. Okay, you can translate first. ท่านก็ถามว่ามีผู้ที่เคยเรียนพระพิธรรมมัทธสังฆะมาบ้างไหมนะครับก็มียกมือกันหลายท่านนะครับแต่ว่าสำหรับในคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็คงเคยได้ฟังธรรมมาแล้วบ้างอย่างเช่นว่ากายเนี่ยก็จะประกอบด้วยสภาพธรรมที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเป็นต้นครับ Then in the Namarupa Parikaha, discerning mentalities and materialities, we have to see the particles in the body. We have to see all the material in every particles. ท่านก็ถามบอกว่าถ้าผู้ที่เรียนมาแล้วก็คงจะรู้ว่ารูปในร่างกายเนี่ยประกอบด้วยส่วนที่เล็กที่สุดก็เป็นกะลาต่างๆครับ Then we have to see mental process and mental factors that arise in every single mind moment. สำหรับผู้ที่จะอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาก็จะต้องพิจารณาไปว่ารูปเนี่ยประกอบด้วยอะไรและมีการเกิดดับอย่างไรสำหรับนามเนี่ยก็จะต้องมีพิจารณาไปให้ได้จนถึงขั้นที่ว่ามีการเกิดดับอย่างไรครับ Then when you study Mahastipatthana Sutta, you may also have known the Pali words Iti ajattam va kaye kayanubhasi viharati Bhidha va kaye kayanubhasi viharati. This one, right? We have to discern all these materiality internally and externally.
จากมหาสติปัฏฐานสูตรนะครับมีข้อความเช่นกายกายานุปัสสีเป็นต้นนะครับก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วมีการเกิดดับของสภาพนามธรรมทั้งภายในร่างกายและภายนอกร่างกายครับ Okay, if we can discern clearly, both internally and externally, then that's the way to discern the past. สำหรับผู้ที่ต้องการจะบรรลุพระนิพพานเนี่ยก็จะต้องพิจารณาทั้งนามธรรมรูปธรรมที่ละเอียดมากซึ่งเรียกว่ากลาภเนี่ยแต่ละส่วนเห็นการเกิดดับแล้วก็นามธรรมเมื่อเห็นการเกิดดับทั้งหมดแล้วเนี่ยจึงจะเข้าสู่หนทางที่จะเข้าไปสู่พระนิพพานได้ครับ So you have to discern current mentalities and materialities. After that, move a little bit backwards. You will be a little bit younger, right? Move a little bit backwards. Maybe a few minutes ago, a few seconds ago, a few minutes ago, a few hours ago. Move backwards to see Namarupas like this. Until up to Mother's one. Excuse me, Pante, I would like to ask you about when you say you see the rupa, the Galapas, and then you see at this moment, but when you look at the past, it's remembering the past, correct? We cannot say memory. Just follow the process. Seeing the process. Seeing the process. Move But backwards. how are you going to see the process when it's already gone? Okay. So that means. It's already it's Okay, sure. ended. Okay, that means it's already perished. Yes. This is it. By the power of insight knowledge, we can see. Okay, for example, if So seeing then, the- when it's inside knowledge, it's actually wisdom as Wisdom. wisdom that sees the past. Sure, we can Correct. see the past. Sure. We can follow the past gradually up to the Mother's one. Then we can also proceed to see the death moment of past lives. Yes. Right? This is the way we have to follow. Also, we're first actually is we're seeing the actual one that is at the present moment. Sure. And then, so when we see the present moment, we can understand by recalling of the past, the past moments to see the past. Correct? Sure, you can see the past. Yes. Okay. So that means there are many ways to see the past. Okay? This is only one other way. Okay? Yes. Okay then? ครับขออนุญาตแปลนะครับนอกจากผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยจะต้องพิจารณาการเกิดดับของรูปและนามแล้วเนี่ยยังจะต้องเจริญถอยหลังไว้ด้วยเช่นเจริญถอยหลังจาก1วันไป 2-3 วันแล้วก็หลายวันไปเป็นเดือนไปเป็นปีจนกระทั่งถึงในการเกิดในครรภ์แล้วก็ย้อนหลังไปถึงชาติก่อนๆด้วยครับ So another way is like a second power. When we have very bright light, just like a send the light until we can see our past. Just trace the light backwards until we can see our past life. Yes. Okay. สำหรับผู้ปฏิบัติซึ่งได้แสงที่มีกำลังแล้วเนี่ยก็จะสามารถพิจารณาย้อนหลังจาก1วัน2วัน3วันไปเป็นเดือนไปเป็นปีกลับเข้าสู่คันมารดาไปสู่ชาติก่อนๆได้ครับทั้งความรู้ทั้งหมดเนี่ยจึงจะนำไปสู่วิปัสสนาได้ครับ Anything? I just want to help him translate in Thai because he didn't คือจริงๆการย้อนหลังต้องใช้คือท่านบอกว่าคือมีการแสงสว่างจากแสงสว่างตรงนี้ย้อนหลังไปค่ะเพราะมีแสงสว่างจากใจแล้วนำจากแสงสว่างตรงนี้ย้อนไปถึงข้างอดีตนะคะ Okay. Then any other thing? Have any question? Have any more question? You, Okay. น้องมดค่ะด้านนี้ There's ค่ะ a question. There's a question. Mr. Duk. Wannabe Sayadaw, I have a question related to the Bojjhanga Sutta. The Bojjhanga Sutta says, when the Buddha had a severely bodily suffering, he requested Bhante Chunda to recite the Bojjhanga Sutta for him, and then he recovered quickly. I have the question.
why Buddha didn't absorb, penetrate into his arahata phala samapatti to quickly remove, to quickly stop his bodily suffering, because he could do that, and by 7 ways of discerning the materiality, the rupa sattaka vipassana, and why he didn't do that, and he asked for another thing, like another way, by requesting Bhante Chunda to recite the sutta. I see. Okay, you can translate into Thai, right? The question. You can translate into Thai, right? สำหรับคำถามข้อนี้ก็ท่านถามบอกว่าในโพชฌังคสูตรเนี่ยที่พระบรมศาสดาทรงแสดงต่อท่านพระจุนทะเนี่ยแล้วก็สามารถทำให้รักษาโรคได้เนี่ยเป็นอะไรอย่างไรครับ Actually, there are many ways to overcome the pain. Okay, so we also call Vedana Vikam Pitava. It's not concerned with 7 ways of discernment. 7 ways of discernment only for vipassana, not concerned with path and fruition knowledge. ท่านกล่าวว่าในการกำจัดความเจ็บปวดเนี่ยยังมีหลายๆวิธีแต่วิธีหนึ่งก็คือการพิจารณาวิปัสสนาครับ Okay, so now I will introduce some other bhikkhus how they overcome the suffering. Right? For example, you may have known Venerable Tissa break his leg. You may know, right? So he's trying to recollect his morality, his very pure morality. Then we can also say silanusati, recollection of morality. By practicing, he can also feel joy, rapture, tranquility, concentration. With very strong tranquility and joy, he could overcome the pain. This is by the power of tranquility. One way, right? Tranquility is one of the enlightenment factor. Remember. Okay. ขออนุญาตแปลนะครับในท่านก็ยกตัวอย่างสมัยหนึ่งของท่านพระติสสะเถระท่านพระติสสะเนี่ยหลีกเร้นไปเพียงลำพังและไปอยู่ในป่าแล้วก็ถูกโจรจับได้พอถูกโจรจับได้เนี่ยก็กลัวว่าท่านจะหนีมีคนจ้างให้ไปฆ่านะแล้วก็ท่านก็เลยทำขาข้างหนึ่งให้หักทำขาให้หักเสียเพื่อจะได้เดินหนีไม่ได้แล้วก็ขอเวลาโจร1 คืนโจรก็อนุญาต1 คืนเพราะคิดว่าขาหักแล้วคงจะหนีไม่ได้ในระหว่าง1 คืนนั้นท่านก็ระลึกถึงศีลในย้อนหลังว่าตั้งแต่บวชมาเนี่ยก็ไม่เคยล่วงศีลเลยก็เจริญศีลานุสติไปตามลำดับการเจริญศีลานุสตินั้นก็ทำให้เกิดปีติความยินดีอย่างยิ่งเช่นขนลุกหรือว่าเกิดเป็นคลื่นของความสุขนะปัสสัทธิก็คือความสงบทางใจทางกายนะครับแล้วก็อุเบกขาคือความมั่นคงไม่เอียงไปทางราคะและโทสะกุศลธรรมทั้งหมดนี้มีส่วนกำจัดความเจ็บปวดได้พอความเจ็บปวดลดลงท่านก็เจริญวิปัสสนาต่อได้ครับ So as we have said in that story, for example, recollection of morality, this is also sati. You also have rapture, piti, right? ในการเจริญอนุสตินี้ก็จะมีคุณธรรมที่ทำให้เกิดความสุขก็คือปิติความยินดีอย่างยิ่งขนลุกขนพองนะปัสสัทธิความสงบทางกายทางใจครับ Okay, this one is based on samatha. Okay, we can find another story in Masatipatthana Sutta, Vedananupassana, the feeling contemplation. ขออนุญาตแปลนะครับอันนี้ก็เป็นผลจากการเจริญสมถะนะครับแล้วก็ต่อไปท่านจะกล่าวถึงเวทนานุปัสสนาหรือการเจริญวิปัสสนาที่พิจารณาเวทนาความรู้สึกครับ So one of the Mahathera was very seriously sick, especially stomachache. He could not bear, he groaned. One Samrita said, "Why don't you try to overcome it with the practice?" Then he practiced contemplation 3. There is a base, the me, body translucency.
then there is Pataparamana, tangible object. Then there is contact, Phassa. Then that's when there's a pain, suffering. Right? He is trying to know all the factors that make him pain. Then he could overcome. ท่านยกตัวอย่างท่านพระมหาเถระท่านหนึ่งนะซึ่งมีความปวดท้องเป็นอันมากแล้วก็ร้องครวญครางก็ถูกคนอื่นติเตียนว่าทำไมบวชมาตั้งนานแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะความเจ็บปวดอันนี้ได้ท่านก็น้อมไปพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดครับ I think sometimes people may have this Pali passage about, for example, in the case of eye, for example, right? Chakkhuncha paticca rupecha paticca upajjati chakku viññāṇam tīṇaṃ saṅgati phasso phassa-paccaya vedana. Right? You may know this one, right? Similarly, in the case of body, kāyeca paticca pottabheca paticca upajjati kāya viññāṇam tīṇaṃ saṅgati phasso phassa-paccaya vedana. We have this kind of explanation, right? So he tried to analyze all these things one by one. You could overcome the pain. สำหรับท่านพระมหาเถระท่านนี้ท่านก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะครับว่าอะไรเป็นเหตุของอะไรไล่ไปตามลำดับความเกิดของสังขารต่างๆตามลำดับความดับต่างๆตามลำดับเพื่อกำจัดความปวดครับ So this is the way that he overcome, right? Okay. So that means in the case of the Buddha has already developed 7 enlightenment factors, not one by one. He has already developed, fully developed. That's why by inclining to 7 enlightenment factors, he could overcome without entering into any fruition attainment. Okay? ครับขออนุญาตแปลครับในขณะที่พระสงฆ์สาวกเนี่ยก็ยังสามารถพิจารณาปฏิจจสมุปบาทหรือว่าพิจารณาวิปัสสนาต่างๆเนี่ยเพื่อกำจัดความเจ็บปวดได้เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่บรรลุธรรมมาแล้วโดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพิจารณาโพชฌงค์7ต่างๆเนี่ยก็จะสามารถกำจัดความเจ็บปวดได้ครับ Okay? Then any other question? Bhante, I'm so sorry because I'm always asking some questions that I could apply in my practical life. So therefore, I want to ask about. You talk about the one I really cannot remember in Pali that you say is labha, and fame and gain and the last couple of four of them. There's gain, labha, and follower and. Okay, this Pali? No, I'm not. I say I cannot remember in Pali, but I'm talking about this four of them. If you're talking about it's the attachment to it, right? Like hoping to have the gain of that. But in practical life, when it comes as like a fortune by itself, when we are not attached to it, is that okay? Would that be a obstruction, a mara in our practical practice? Do you understand what I'm saying? So that means for? Would it, for example, in our daily life, things it comes naturally by Sure. Mm-hmm. in our environment. It comes naturally. We're not attached to it. Mm-hmm. Will it be a mara? Would it be an obstacle in our practice in our daily life? Mm-hmm. Okay. So that means if you have attachment to environment or associate, right? Yes, in society where there is gain and fame by itself, it comes by itself. Okay, sure. So would it be an obstacle in our practice? Okay. So that means it will be different from lay persons and ordained person, right? A practice. Sure. A practice. Okay. Anyway. A yogi. As a meditator. Yes. Okay. So that means as long as you are meditating, you should stop all the things for gain or fame or anything, right? So in your daily life, you have to survive. Oh. Then you may need earning, right? Yes. It will be different. As long as you don't expect too much, it will be okay. Okay. Right? So for surviving, you need. If you try to earn more than you surviving,
Yes. then this is some obstacle. Thank you so Okay. much. Thank you. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยในกรณีที่ว่าเป็นลาภยศสรรเสริญสุขต่างๆ ที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมเนี่ยสำหรับผู้ปฏิบัติก็คือว่าในกรณีนี้ก็คือถ้าหากว่ามาปฏิบัติก็อย่าเพิ่งคาดหวังผลของการปฏิบัติมากเกินไป เพราะว่าจะเป็นเครื่องขวางการปฏิบัติได้ครับ Venerable Sayadaw, as I understand about the way of practicing Anapanasati is to develop the concentration everywhere and every time in every posture, and how to focus, and every time need to. When I'm practicing, I feel that it is very evident about that, but in other activity, in other posture like walking or in other posture, especially in other activity in daily life, I cannot focus well on the breath, but I can focus on the activity. Everything appear on that time, and may Sayadaw, can I practice like that because I'm a layman, a lay person, so I have many activity and many things to do. So I cannot always focus on the breath. So that means if you have to move very quickly, then you cannot focus on the breath. If you move a little bit slower than normal walking or normal movement, you can keep doing the breathing. This is one thing. Otherwise, if you have to use too much energy, for that you have to lift very heavy things, right? You cannot focus on the breath. As long as you have to save your energy, you can keep doing the breathing. So make new habits of doing the breath. It will be more beneficial for you, right? ขออนุญาตแปลนะครับท่านผู้นี้ถามบอกว่าทำอย่างไรจึงเจริญอานาปานสติได้24 ชั่วโมงหรือว่าทุกๆอิริยาบถซึ่งถ้าเทียบกับการเจริญอิริยาบถเนี่ยก็จะแทนลมหายใจก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับคำตอบก็คือว่าถ้าหากว่าต้องการจะเจริญกำหนดลมหายใจให้ได้ทั้งวันเนี่ยเวลาทำอะไรก็จะต้องทำให้ช้าลงเพราะว่าถ้าช้าลงเนี่ยก็จะกำหนดลมหายใจได้ง่ายขึ้นครับ Wandami Sayadaw, now I find out how to practice to know the breathing and breathing out with my walking meditation, which is better than sitting meditation, because I can walking around 1 hour to concentrate on the breathing, but when I sitting, I can concentrate only 20 minutes. What is the best way for me, for Sayadaw opinion to suggest? Okay. Actually, if you use too much energy when sitting, you cannot maintain a very long time. This is one thing. Even in the very beginning of Dhamma talk, in the retreat, I have already mentioned that one. If you put too much mind power to know the breath, to know the breathing, you cannot maintain more than 20 minutes. You will become very exhausted. So save energy. As long as you can know the breathing, keep knowing it. Don't make it clearer, better or stronger. คำถามข้อนี้นะคะถามว่าได้ค้นพบวิธีการดูลมเข้าและลมออกได้อย่างดีด้วยวิธีการเดินซึ่งสามารถเดินได้เกือบ1 ชั่วโมงรู้ลมตลอดเวลาในขณะที่เวลาที่นั่งสมาธิดูลมสามารถนั่งได้เพียง15 นาทีเท่านั้นอยากจะทราบว่าวิธีนี้ถูกต้องหรือไม่และSayadawมีความคิดเห็นอย่างไรที่จะปฏิบัติให้พัฒนายิ่งขึ้นไปค่ะขออนุญาตแปลนะครับสำหรับคำตอบก็คือว่าการที่กำหนดลมหายใจในท่านั่งได้น้อยกว่าท่ายืนเดินอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งใจมากเกินไปบางทีอาจจะต้องรีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายลงก็จะกำหนดลมหายใจได้มากขึ้นครับ Sayadaw, I have one question for me. Sayadaw said about the sati is very important in every practice. Sati. In sati, in anapanasati and anatasti is the same meaning or the same practicing or not? Okay, actually when we say sati, it's the same things, right? So anapanasati or buddhanasati or anything, this is the same sati, but different objects. The change in the object, right? So one more thing, for about anapanasati, we can take up to 4th jhana. Then also when we practice buddhanasati,
only as a concentration, but the achievement will be different. But sati is a sati, always there, right? Like a sati in Poshankaparit and sati in Indriya. Indriya is the same. Okay, we can say the same, but different name, different function. Okay. ขออนุญาตแปลนะครับมีผู้ปฏิบัติถามบอกว่าที่ว่าสติเนี่ยเป็นที่ต้องการในที่ทั้งปวงเนี่ยแล้วเวลาเจริญกรรมฐานต่างๆเนี่ยเป็นสติเดียวกันหรือไม่คำตอบคือเป็นสติเดียวกันแต่ว่าจะมีชื่อคนละอย่างกันทำ Ante, this is the last question. This is a practical question related to Anapanasati. When the mind is not on the object, which is the breath, because it feels boring, how we use the technique of balancing the 7 fetters, enlightenment fetters, to help the mind to come back to the object and focus on that. Okay, so I have already said when you are lazy or when you get bored, we have to develop the first 3, right? We have Viriya Sambhojjhanga, Dhammavicaya Sambhojjhanga, and Piti Sambhojjhanga. If we can develop these 3, then your mind will be active. You can continue practicing. So far, we haven't explained anything about any way to improve, right? So we just list out the enlightenment factors. ขออนุญาตแปลนะครับก็มีผู้ถามบอกว่าเวลาเจริญอานาปานสติเนี่ยจะทำปรับสมดุลของโพชฌงค์ 7ให้พอดีได้อย่างไรนะท่านก็ยกตัวอย่างว่าโพชฌงค์ 7ก็จะมี2กลุ่มใช่ไหมกลุ่มละ3ก็เป็น6มีสติอยู่ตรงกลางสติต้องการในที่ทั้งปวงในกรณีที่รู้สึกว่าเกียจคร้านเบื่อหน่ายก็จะต้องเพิ่มฝ่ายกระตุ้นเพราะว่าโพชฌงค์ 7จะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือฝ่ายกระตุ้นกับฝ่ายยับยั้งฝ่ายกระตุ้นก็ได้แก่วิริยะหรือการทำความเพียรเพิ่มธรรมวิจยะก็คือทำการพิจารณาด้วยปัญญาเพิ่มปีติก็คือหาปัจจัยว่าอะไรที่จะทำให้ปีติหรือความยินดีอย่างมากจนกระทั่งเกิดขนลุกขนพองหรือว่าเกิดความรู้สึกยินดีเป็นคลื่นเพิ่มนะอย่างเช่นปีตินะถ้าไปอ่านดูนะครับจะพบว่ากลุ่มอนุสติเนี่ยเช่นพุทธานุสติเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอนุสติเกือบทั้งหมดเลยก็จะไปเพิ่มปีติได้มากเช่นศีลานุสติระลึกถึงศีลจาคานุสติก็ระลึกถึงทานพวกนี้ก็เพิ่มปีติครับ Now we may share merit, right? Okay. So repeat after me. Itta vada ja ammehi Sambadam punya sambadam Sabbe deva numodantu Sabbe buddha numodantu Sabbe satta numodantu Sabba sampatti siddhiya Idam me nyatinam hotu Sukhita hontu nyatayo Idam me nyatinam hotu Sukhita hontu nyatayo Idam me nyatinam hotu Sukhita hontu nyatayo Idam me punyam Asavakhayam Vaham hotu Idam me punyam Nippanassa Bhajyo hotu Mama punya bhagam Sabba satanam Bhajami De sabbe Me samam Punya bhagam Labantu Sadhu Sadhu Sadhu